el número 43. Número 43, cuarto lugar. Pasa para este lado, campeón, por favor. Pasan un poquito a la parte de atrás, los tres muchachos, los tres finalistas. Tercer lugar, el número 47. Un fuerte aplauso para él, por favor. Pasa la madrina, entregar el segundo premio. Pasamos para este lado. Segundo lugar. ¿Quién va a ganar? El número 48 o el 46. Segundo lugar, el número 48, ganando la categoría, el número 48.